Yang ni pơpĭ pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Ama hăng Ană hăng Jua Adai. Ƀing ta hơmư̆ hiăp Khua Yang Adai bĕ. Khul ană plei pla tơña Yôhan: Hrơi gơ̆ mơ̆t ƀing gơmơi amra ngă? Yôhan laĭ kơ gơñu: Pô hmâo ao dua pla pơpha bĕ kơ pô ƀu hmâo. Pô hmâo anŏ ƀơ̆ng ngă bĕ tui anŭn mơ̆n. Tơm ƀing tŭ tiê rai pơ ñu mơ̆n hăng gơñu laĭ kơ Yôhan: Ơ neh, hơgĕt ƀing gơmơi amra ngă? Ñu laĭ kơ gơñu: Anăm ngă hloh kơ anŏ pơkă laih kơ gih. Tơm ƀing tơhan rai tơña Yôhan mơ̆n: Pơ gah gơmơi, hơgĕt ƀing gơmơi amra ngă? Yôhan laĭ kơ gơñu: Anăm pơtơnap arăng, anăm pơčut kơ hlơi ôh, tŭ kơ ƀơ̆ng tŭm prăk gih bĕ. Ƀing ană plei pla dŏ čang rơmang hăng abih bang tơña amăng lăm gơñu pô, pô tơnăn kơ Yôhan, ñu pô Kristô thơ. Hơnŭn Yôhan laĭ glaĭ kơ abih bang mơnuih: Gah kâo, kâo pơñŭ gih hăng ia, samơ̆ truh pô kơtrư hloh kơ kâo, kâo ƀu gôp ôh djai hrĕ krit juă ñu. Ñu amra pơñŭ gih amăng Jua Adai hăng apui. Čơgua djă laih ƀơi tơngan, đah mơ̆ tơpai pơagai pơdai tron ñu, hăng pơƀut pơdai amăng tơnưh, amra čuh jĕ amăng apui ƀu thâo djai ôh. Hơnŭn tơdŏ lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng ñu pơtrŭt pơsur kiăng kơ pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ ƀing ană plei pla. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi Khua anai, hrơi Khua tal klâo bơyan Khua Yang Adai rai. Hrơi Khua mơak. Tŭm tơlơi prŏk hrơi Khua anai pơpŭ pơrơđah tŭm tơlơi anŭn. Paulô pô mơyang čih mơit kơ khul đaŏ Kristô Philippê čih anai: Ơ adơi ayŏng, gih hơ̆k mơak bĕ nanao amăng Khua. Kâo laĭ glaĭ, hơ̆k mơak bĕ. Prŏk tal sa, Sôphônia pô pơhiăp Adai laĭ: Ur hơ̆k mơak bĕ, ơ ană dra Siôn, ur đĭ bĕ, ơ Israel, mơak bĕ hăng tlâo hơ̆k bĕ, abih pran jua ih, ơ ană dra Yêrusalem. Hơgĕt kâo ngă kiăng kơ hơdip hơ̆k mơak? Hơgĕt kâo ngă kiăng kơ pơprăp mĕp pran jua čơkă mơak pơ̆ng ai pơtlaih jĕ giăm rai? Rĭm čô ƀing ta lăng wơ̆t glaĭ hơdip ta pô, kiăng kơ kơman hăng pơplih pran jua ta gôp găn čơkă tŭ mơak pơ̆ng ai pơtlaih rai dŏ tŏm ta. Khua Adai dŏ tŏm hlơi, pô anŭn amra mơak hăng hmâo Khua Yang Adai pơgang hăng čuh alum. Kah hăng Khua Yang Adai dŏ tŏm Abraham, lŏm ñu dŏ amăng lŏn Babilôn. Kah hăng Khua Yang Adai dŏ tŏm Yakôb, ñu nao laih tŏm Yakôb hăng ba ñu glaĭ lŏn amĭ ama. Kah hăng Khua Yang Adai dŏ tŏm Môsê, kiăng kơ gum ñu dŏ kơjăp ƀơi anăp Pharaô pơtao, đah mơ̆ ñu pơtlaih ană Israel mơ̆ng lŏn Êgupti. Amĭ Maria mơak mơ̆n. Hơ̆k mơak bĕ ơ pơkơ pơ̆ng hiam, Khua Adai dŏ tŏm ih. Ƀing ta prŏk tơlơi mơak klă tui ơi Luka 1 mơ̆ng glông 28. Tŭ ta anai, ƀing ta thâo rơđah Khua Yang Adai dŏ tŏm mơnuih, hăng ñu khăp kơ mơnuih, ñu gum mơnuih, yua kơ abih bang mơnuih jing ană Khua Yang Adai. Laih anŭn Kiăng kơ hmâo tơlơi hơdip mơak, ta hmâo pran jua gŏp găn čơkă tŭ Ñu dŏ tom ta. Yua kơ Ñu yơh mơak biă mă. Iâu laĭ mŭt hơduah či anai. Rơkâo Ih brơi kơ ƀing gơmơi tui gŏp truh pơ bruă pơtlaih mơak prŏng rin anŭn. Hăng brơi kơ ƀing gơmơi tui hyu ha pơpŭ mơak nanao amăng lăm tơlơi čang hơmăng yôm phăn. Khua Adai čĕ giăm rai. Paulô pô mơyang čih mơit kơ khul đaŏ Kristô Philippê či anai. Ñu amăng kơnuih Khua Yang Adai, ñu pơtrŭn ñu pô jing hrup hăng mơnuih. Ñu rai laih dŏ tŏng krah mơnuih. Ñu dŏ gah hơnuă Khua Yang Adai, hăng ñu amra rai dơ̆ng. Laih anŭn ană Kristô mơak bĕ. Yua hơget mơak bĕ Khua Yang Adai rai čĕ giăm rai. Tui pô mơyang Paulô, Yêsu Khua yơh jing mơak. Sĭt yơh Khua Yang Adai khăp kơ mơnuih. Ñu rai pơtlaih mơnuih, hăng ñu ba mơnuih truh pơ mơak hlŏng lar. Laih anŭn ană Kristô mơak bĕ abih pran jua lŏm Khua Yang Adai čĕ giăm rai. Ñu ba glaĭ hơ̆k mơak pơ̆ng ai pơtlaih brơi kơ abih bang mơnuih. Čang hơmăng Khua Yang Adai rai, ană Kristô hơdip bĕ mơak hăng hơdip pơpha kơ arăng. Pô hmâo ao dua blah pơpha bĕ kơ pô ƀu hmâo. Pô hmâo anŏ ƀơ̆ng ngă bĕ tui anŭn mơ̆n. Luka 3 mơ̆ng glông 11. Ta thâo krăn čĕ giăm sang anŏ ta. Hmâo lu ƀing pô ƀu hmâo hơget ôh, ƀu hmâo asơi, ƀu hmâo añăm ƀơ̆ng. Ta pơpha bĕ brơi ƀing pô anŭn. Hră Yakôbê 2 mơ̆ng glông 15 truh pơ 16 či anai. Tơdah hmâo adơi ayŏng, pơtă adơi amai, dŏ mơhlŭn hơ̆k hăng kơpă asơi huă añăm ƀơ̆ng rĭm hrơi. Hăng sa čô amăng ƀing gih laĭ kơ gơñu: Nao hiam bĕ, dŏ pơđaŏ hăng trơi hŏ. Samơ̆ gih ƀu brơi ôh tŭm tơlơi hmâo yua kơ drơi jăn gơñu hơget či kiăng. Pô mơyang Matthêô či anai: Sĭt kâo laĭ bĕ kơ ƀing gih, tŭm tơlơi ƀing gih ngă brơi laih kơ sa čô anet hloh amăng ƀing adơi ayŏng kâo anai, ƀing gih ngă brơi kơ kâo yơh. Ƀing ta pơđŏk Matthêô 25, glông 40. Luka pô mơyang čih dơ̆ng: Tơm ƀing tŭ tiê, anăm ngă hloh kơ anŏ pơkă laih kơ gih. Tơm ƀing tơhan, anăm pơtơnap arăng. Anăm pơčut kơ hlơi ôh. Hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, tơdah ta ngă tŭm tơlơi anŭn, tơlơi hơdip amra mơak biă mă, ƀing ƀun rin hin tap amra mơak mơ̆n. Lơm hmâo lu ƀing pô čem rông hăng wai lăng kơ ñu. Rơkâo Khua Yang Adai rai pŏk pran jua ta čơkă tŭ Khua Yang Adai dŏ tŏm. Hăng rơkâo Khua Yang Adai brơi kơ ta thâo pŏk pran jua, đah mơ̆ pơpha hăng čơkă tŭ arăng kah hăng ta pô. Amen. Yam ni pô pơpŭ pran jua.